leai ni o latou upu, e le lagona o latou leo. Ua oo atu latou leo i le lalolagi uma lava, ma o latou upu i tuluiga o le atulaulau. Silent witnesses to the glory of God in the heavens, they have no voice, yet their voices reach the corners of the earth. Lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga Palemia Lafolafo, ia ma le tou auvaa mamalu, le paia o le sauniga nei, ia tama o le Ekalesia faletua, susuga i faafeagaiga ma faletua, aufaigaluega ua malolo mai i le galuega, ia uo ma aiga a le tama nei. O le a ou le toe tapueina faalaau-gase ia paia o le aso, ae tulou, tulou, tulouna lava. Ia o au o Alama Ieremia, o au o le ulumatua a Lale ma Tifi Ieremia, ia ua faasuafaina au ia Namuloulu Tuiloma, ia e nai ou aiga, se i tulou. Ia o ou atalii e toalua o Isaia ma Kobe, ia ma le alii matua o la e i Iapani, ia o Akira. Ia o le a taumafai atu se molimau. Ia o aso faapenei, ia e lagona ai loa foi le faatauvaa i le tele o taimi, ae ona o lea ua vaavaai atu, e ese le manaia o le sauniga o le matou tama. E toatele e le gata i le aufaigaluega, ia aemaise ia uo ma paaga foi sa tatou mafuta faatasi foi i la mau aso. Ia e le umi sou molimau ona o lea e faasolo mai foi le matou vaega lea e toafa pe toalima ea matou. Ia, ne i faapea nisi pe aisea, ia ua galo foi ua leva ona ou alu i fafo. Ia, o le uiga muamua a lau tama e taua ia te au, ia ua toatele foi o tatou masani ai, le amio a Lale o le tilotilo mamao, o le vaavaai agai i luma. E te fiu e, e te fiu e fika ia le toeaina, a ua leva ona taatia mai tonu o le toeaina, ia, aua e mo au lava ia, ia ua fai e tonu, e fai e le toeaina le tonu ou te lavea, e leai lava se mea e, e leai lava se mea ou te le lavea ai. Ae tele uiga a toeaiina faapena i tulaga lea o le tilotilo mamao i luma. Ia, e i ai ia nisi vaega o lou molimau i le itu lea, ia ou te le manao e tau atu i lenei taimi. Aua ou te, o le a taatia i le aufaigaluega e tele ana uo ia i i, ia, sa matou mafuta foi o lo o i ai ia tala faapena e manaia le saunoa mai o latou. O le uiga lona lua, ma le uiga e pito sili ona taua ia te au ou te fia faamamafa ona o lou olaga i lenei taimi, ia, o lea e taumafai e faaaoga i taimi uma. O le uiga lenei o le toeaina ua tatou iloa, o le taumafai ia luitau lou mafaufau, to challenge your thoughts, to challenge your processes, ina ia e lelei, ma ina ia e toe atili lelei. Ia aua ne i e, aua ne i e alu atu lava gata i i. Ia, e manaomia e toe alu i le isi level, e alu i le isi vaega e sili atu. Ia, o le faataitaiga, ia, sa ou aso ou taalo i le au a Niu Sila, sa i ai le test match taua lava o lea e silafia e toatele, na malo ai le Wallaby i le kiki mulimuli lava a John Eales sa fai i Wellington ia le taaloga lea. O lena vaiaso atoa lava, o le toeaina lenei fai mai e fia matamata i le taaloga. Ia, ona aumai lea o lana ticket, o laua ma Popo Sua, susuga i le toeaina foi. Ia, mamigi atu ai ma le isi au jacket i le toeaina o Popo. Ia, ua lata i le taaloga i le Aso Tofi, ia le Aso Toonai le taaloga, le Aso Tofi, fai mai le toeaina, Atalii ou te fia i totonu o le corporate box a le New Zealand Rugby Union. Ou faapea loa laia ia au a ia ou fai atu, Dad, ia, e leai ni matua po o ni tagata e faataga i totonu o le corporate box a Niu Sila. Ia, ae fai mai tali a le toeaina, e te le mafaia ngā mea pe leai. Ia na ou nofo lava lea ou faapea, ia, faamalie atu tama e le mafai. Ia na ou alu lava lea ma lou iloa, e i ai le mea o le a tupu i lena vaitaimi. Ia, ua tapena nei le matou pasi i le Intercontinental Hotel i Wellington, e matou savali mai fafo, o au le tagata mulimuli na ou sau, ua galo ia le isi foi vaega o lou tapenaga. A ou savalivali mai lalo, ia o lea e tu atu le toeaina i fafo i luma o le pasi, ma si toeaina o Popo. Ou faapea, oi tafiola e. My home test match i Wellington, a lea ua tu le toeaina. Ia, ou savalivali atu lava, ia, ae fetaui tonu lava, o la e tu ma le manager a le All Blacks, ia, o la e foi e tu ma le matou media manager, o Jane Dent. Ou fai atu, Dad, ua, o le a mo tupu? Ou te fia matamata i le taaloga i totonu o le corporate box a le New Zealand. Ia na ou fai atu la ia, Dad, faamolemole, e le mafai, e le mafai. Ia ona me'i mai loa ia nai staff ia o le matou au, fai mai, Alama, e i ai se mea ua tupu po o i ai se mea ua faaletonu? Ia, na fai atu loa i ai, ia, Alama was asked to do something for me. Ia fai mai loa, o le a le mea na te fia i ai? Ia, I want to be in the corporate box. I le, ia, o le tali a le All Black Management. Ia, we will take you into the All Black Management box. Ia, ona fai lea o lena taaloga, a ua nofonofo ia Lale i totonu o le corporate box, ia ma Popo Sua. Ona ou fai atu loa la i Dad i le taimi lea la ou oso i luga o le pasi, fai atu, ua, ua e fiafia? Ou fai atu foi e le mafai. Ia, a o le tali a le toeaina ia te au, aua e te talanoa i le mea e le oo i ai lou malosi. Ia, lena tala, ia, ma le isi tala i le itu lea, ia, o malua lea alaala mai le toatele o tatou matua, ia, o au, mo le silafia o le toatele, o au na ou ola ai i Malua, o au o le o lou olaga atoa sa i Leulumoega ma Malua, ia o i mata lea o matou matua. Ia, o le a le umi sau tala ne i te i ua tagi, ia ona ita lea o lou toeaina. Ia, ae o Malua, e kili i luga o papa ia i tai i le Lomakusi. Ia, pei ona silafia e le toatele, e i ai le i'a lena o le lo po o le pauulu se i tulou, e pau lea o se tagata e lafo i luga o papa, ia, ona ma o atu lea popo i'a. E le afaina la le tulaga lea, aua o le lave o le mea lea, o ia, na e silafia e lau fagota, a e popo ia le lo, e ona ai ou lima. It's a poisonous fish. Ia, ou te le iloa. Lafo lava, ia, fai mai, maulu i lalo e popo. Ia, na ma popo ia lava lea i lalo. Ia, a ua maua la i le mea lea, faauma atu ai lau faamatalaga, ua maua i le mea lena ou fai atu i le toeaina, Dad, o lea ua fula ou lima, o lea ua toto ua le mafai ona ou tago i se i'a. A na liliu mai lava, o le a le mea e fai pe a tui e le i'a? Ou fai atu, ia, o le taumafai e aveese le toto. Miki le lima, se miki le lima. Ia, ona mitimiti ai lava faapea o le... Ia, se i tulou lava le faafofogaaga. Ia, na mitimiti ai lava faapea o lima. Ua fula, ia, ua malu tasi lava faapea ma miti le isi lima. Ia, o le lesona ia te au, ia, vaai e fua e oe po o le a lau fuafuaga vaai mamao i luma, aua e te lavea ai. Ia, o le mea mulimuli lava, e le tele sau faamatalaga i le tulaga lea, o le o lau tama, ia, o le alofa ma le faaaloalo. O le alofa ma le faaaloalo. E oti lava lou tama i ou lima, o alofa pea i le Ekalesia, o alofa pea i matou aiga, ia, o alofa pea i uo. O le uiga lena o lou tama, ia, e masalo e molimau ai le toatele o matou le aiga ma le fanau. O le tagata o le alofa, ia, ma e alofa lava i le Ekalesia. a le Ekalesia sa alu mai ai le ola o le toeaina, ia, ma matou avea ai foi matou ia ma tagata o le Ekalesia i tele lesona o lena itu. Ia, ma faauma atu laia se faamatalaga. Vaai toeaina la ua faaee mai le pu o le... E i ai uiga faapena, a, la ua fai mai la le, sole, ua lava ngā talanoa. Aua te fai mea umi, aua te fai mea umi, aua te fai mea umi. Ia, ona faapea laia se faamatalaga e faauma atu ai. Ia, o le faafetai, o le faafetai i uo faifeau, vaeane ai ia paia ma suafa. Faafetai mo le tou agalelei i le matou tama. Faafetai i le fesoasoani foi i le tau faatupuina o matou le fanau, ua matou manuia ai, ua matou fiafia ai. Momoli atu le faafetai tele. Faafetai i aiga, aiga na lua, faafetai i mea uma lava. Ia, faafetai taua lea, o le faafetai i le Ekalesia, ona na maliu lava lou tama o le Ekalesia lava sa alofa tele i ai. Ia, o lea sa maua le tala nei lava ua ala ai ona ou tagi. Ia, matou omai i le lotu, ia, o la ua ae se finagalo o toeaiina i Samoa, a le Ekalesia, ia o le faaafe le matou tama i Malua e fai ai le matou lotu pe a taunuu i le Aso Tofi. Momoli atu ai le faafetai i le Alii, silisili le matou faafetai i le Alii, ona o mea lelei uma ua fai e le matou tama mo matou, ia aemaise le ofoina mai o se auauna mo le Ekalesia, ia ua matou manuia uma atu ai. Ia, ua lava ia tala, ona o la ua faee mai le pu a Dad. Ah, faafetai tama, faafetai Dad, thank you Pops. O le a misia au fautuaga, o le a misia ia uiga, ia o le a misia oe, aemaise au o le ulumatua o lo o vaaia le aiga. Ia, manuia lau malaga, manuia tele ia lau susuga i le Taitai ma le sauniga o feagai ai. Ia manuia le tatou sauniga i lenei afiafi. Faafetai.